Nyob zoo tsaug tsaug kuv ib tsoom me phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus nyob saum Facebook ntawm no. Hnub no kuv yuav coj nej thiab peb txhua leej txhua tus mus saib hais tias yog vim dab tsi tiag peb thiaj li coob ua luaj. Peb coob ua luaj peb thiaj li tuaj zov pawg pes lus rau hauv lub tsev ntawm no. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj li yuav los tham me ntsis txog hais tias yog peb tuaj ua dab tsi tiag. Lub sij hawm hnub no kuj ncaj rau lub hli cuaj yog hnub 22 yog 2022. Yog li ntawd peb txhua tus thiaj tuaj ua ke koom ua ke nyob rau ntawm lub roob tshawb siab ntawm no. Kuj yog peb cov pawg ntseeg nyob rau lub xav Dab Nkoos uas 10 lub pawg ntseeg koom ua ke, kuj tuaj ua lub rooj tshawb siab uas yog hais txog cov niam tsev lub rooj tshawb siab. Yog li ntawd lub tuam tsev ntawm no nws dav thiab nws loj tshaj plaws li lawm. Tiam sis mas peb txhua leej txhua tus kuj siab lug tuaj thiab peb kuj coob heev li. Peb tuaj coob tshaj plaws li, peb zaum puv nkaus lub tuam tsev no tsis seem ib qho chaw li thiab. Tsis tas li ntawd los tseem muaj nyob rau sab nraud thiab. Sab nraud tej qhov txhia ntawd nws tseem muaj poj niam nyob coob heev kawg nkaus li. Yog li ntawd ua tsaug rau lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog uas peb tug Tswv tau pub lub sij hawm rau peb muaj txoj sia tu dag zog nyob los txog lub sij hawm hnub no. Lub sij hawm no kuj ncaj rau thaum tav su lawm ces peb kuj yuav los noj su. Yog li ntawd thaum peb los noj su lawm ces cov tib neeg coob tshaj plaws li thiab. Cov uas noj los twb noj lawm, cov tsis tau noj los nws tseem tsis tau noj, cov uas los los tseem tab tom los thiab. Li nej tau pom ntawm no kuj coob tshaj plaws li. Lub tsev ntawm peb noj noj mov no ces kuv kuj tso tsis tau tag thiab. Cov uas noj los twb noj lawm, cov tsis tau noj los kuj tseem tsis tau noj. Ib co los nws kuj tseem tab tom los xwb, yog li ntawd peb coob heev li. Kwv lam lub tsev peb nyob peb noj mov ntawm no ntshe yuav muaj txog li 50 rooj los yog 40 rooj ntawd thiab. Tiam sis mas peb kuj coob tshaj plaws li yom. Ces ua tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub uas nws hlub peb txhua leej txhua tus, nws txoj kev hlub nyob mus tsis paub kawg hlo li. Nws pub lub hnub tawm tuaj rau peb, nws pub tej fuab cua rau peb ua pa nyob ib hnub dhau ib hnub los txog rau lub sij hawm hnub no. Thov nquag thiab ua tsaug rau txhua leej txhua tus txoj kev hlub uas nej tau ua zaub ua mov rau peb txhua tus noj thiab. Ua tsaug rau txhua leej txhua tus uas tau tuaj koom ntawm no thiab. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Lub sij hawm hnub no peb txhua tus kuj noj mov tag lawm ces peb kuj yuav tau nkag rov qab mus rau hauv tsev pe hawm lawm. Yog li ntawd thaum peb mus rau hauv ces kuj yuav muaj, xws li nej pom kuv thaij xws li no, kuj yuav muaj tej suab hu nkauj los yog tias tshuav pab pawg hu nkauj. Tiam sis mas kuv lub xov tooj los pom neeg tsis zoo thiab ces kuv kuj yuav thaij tsis tau zoo rau peb txhua leej txhua tus tau pom thiab tau saib. Kuv tsuas yuav thaij raws li cov uas nej pom no xwb. Yog li ntawd ces peb yuav los saib li no, thaum peb hu nkauj tag li no lawm los kuj yuav muaj lug qhuab qhia xws li xib fwb tej lug qhuab qhia. Yog li ntawd lub sij hawm hnub no kuv kuj yuav coj nej thiab peb los saib li no xwb. Peb tuaj rau ntawm qhov chaw no yog peb tuaj ua zoo nkauj tshaj plaws li thiab tiag. Peb txhua leej txhua tus yeej yuav yuav tej khaub ncaws kim kim los yog hais tias kuj yuav hnav tej khaub ncaws hlawv los yog hais tias yuav ntoo tej mom zoo zoo nkauj. Thaum peb tuaj tau rau ntawm no lawm mas peb xav kom peb txhua leej txhua tus zoo nkauj tshaj plaws li, kom txhob muaj leej twg zoo nkauj npaum li peb li ntag. Yog li ntawd thov kom txhua leej txhua tus zoo nkauj tshaj plaws rau sab nqaij tawv ntawm no. Tiam sis mas peb yuav tsum pleev tshuaj rau peb sab ntsuj plig kom peb zoo nkauj ib yam nkaus thiab nrhiav khaub ncaws rau peb sab ntsuj plig hnav kom peb sab ntsuj plig yuav zoo nkauj ib yam nkaus li peb sab nqaij tawv uas peb tau nyob thiab tau pom los no thiab. Yog li ntawd peb tuaj ntawm no kuj yog peb tuaj tshawb rau sab ntsuj plig kom peb txhua leej txhua tus thiaj li yuav muaj txoj kev cia siab thaum peb txoj sia tu lawm, es saib peb tus ntsuj tus plig ho yuav mus nyob rau qhov twg thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias peb txhua tus kuj yuav nkag siab thiab to taub. Thov nej txhua tus tsis txhob xav yuam kev hais tias yog vim li cas kuv thiaj li muab coj los tso rau saum no. Ntawm no tsuas yog kuv los tso rau saum no kom nws khaws cia xwb, thiab tso rau saum no kom peb txhua leej txhua tus tau pom. Tsis tas li ntawd peb pom lawm peb yuav nco dheev txog hais tias hnub ntawd peb tuaj ntawm lub tuam tsev yog peb tuaj ua dab tsi tiag ne. Yog li ntawd peb txhua tus yuav txaj seev thiab peb yuav rov qab nco tau hais tias yog peb tuaj ua dab tsi. Thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab kuv vam thiab cia siab hais tias thaum nej los pom kuv zaj video no lawm los nej kuj yuav tsis xav li cas rau kuv yeeb yaj thiab. Yog li ntawd peb los sib ntsib li no sib pom li no xwb. Thov txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus, es kom peb txhua tus muaj txoj sia tus dag zoo nyob rov qab mus txog rau xyoo 2023 tam sim no, kom peb txhua leej txhua tus tseem muaj lub me ntsej muag luag ntxhi rov qab tau tuaj sib ntsib sib pom li no thiab. Muaj lus ua tsaug ntau rau peb txhua leej txhua tus es peb los sib ntsib li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias thaum kuv los tso zaj video no lawm, txawm yuav pom leej twg lub ntsej muag thiab leej twg cov duab los nej kuj yuav tsis xav li cas rau kuv ib yam thiab. Muaj lus ua tsaug ntau nawb.